Bienvenido a Arflex, mi nombre es José Rodríguez, yo soy responsable del Departamento de Desarrollo y Producción. Arflex es una marca portuguesa reconocida por sus productos innovadores y de calidad en el campo de la ventilación. Quiero presentaros el ventilador ecológico con repelente de mosquitos. Este producto fue creado para los países calientes y con grandes problemas de insectos. Este ventilador incluye aromatizador, nebulizador, ionizador y repelente de mosquitos. Nuestro ventilador ecológico está equipado con touch control y remote control. Con un toque sencillo a distancia, encendemos el ventilador en la opción que más quiera. Este ventilador está equipado con el sistema de iones negativos. Produce iones negativos. Los iones negativos son las vitaminas del aire. Es muy bueno para las personas con problemas respiratorios, problemas de asma y alergias. Fue estudiado para la habitación, hospitales y clínicas para mejorar la calidad del aire. Este ventilador está equipado con sistema antimosquitos. Al introducir nuestra pequeña pastilla repelente de mosquitos de la malaria y dengue, es garantizar la protección de 12 horas para su familia. Hemos producido este ventilador ecológico pensando en la suya protección y la calidad del aire que respira.